Edan euy. Aduh, di mana deui ya itu teh? Aduh, panas banget. Dan panas. Wah. Orang nih. Tolonglah. Gak bisa nilai gua. Aduh, kagak ada pegangan lagi. Tolong dulu dah. Kang, punten Kang. Saya kehabisan pegangan. Hah? Kehabisan pegangan. Kehabisan pegangan? Heeh, minta tolong. Tapi saya mah bukan pengemis. Pegangan ya? Heeh, boleh? Ah, bentar ya, tunggu dulu. Ya Allah, minta pegangan. Pegangan duit, bukan pegangan ini. Nah, ini udah pegangan. Pegangan duit, bukan pegangan ini.